Moni le Afioga Paia a le Atua. Haleluia. Ia, a lea la tatou o i se tasi o tatou aoaoga i lenei taeao, ia, e fesoasoani mo i tatou, ina ia mafai ona faailoa mai e le Atua i se isi taimi le, se aoaoga mo tatou. Ia, a o le upu lea a le Atua e faamalosia i tatou i lenei vaitau. Talofa atu i tatou aiga ma uo mai mo mai atunuu mamao. Ia, viia le Alii i la outou tatalo ma lo outou mafuta mai. Ia, viia le Atua i mea uma. Faafetai lagolago mai i le galuega a le Atua. O le mataupu lea ou te fia faasoa ai mo tatou uma i le taeao lenei, o le mataupu lea e tau o le filemu. Peace. O le filemu. Sue la lau tusi i Mataio mataupu e 5. O le mau autū lena, se o tatou agai i totonu o le upu lea o le filemu, po o le a le, po o le a le mea e tau o le filemu, le fai mai le Afioga Paia a le Atua. Fai ona tatou faitau mai, aua o le fuaiupu e 9 lea e fia faaautu i ai. Ia, ae fai ona tatou faitau mai, ia amata mai fuaiupu e 3 seia faagata fuaiupu e 9. O i ina lea e autu i ai le aoaoga i le taeao nei. Pe afai o maua lau tusi, tatou faitau, ia. Amuia e loto maulalo, auā e o latou le Malo o le lagi. Amuia e faanoanoa, auā e faamafanafanaina i latou. Amuia e agamalu, auā e fai mo latou tofi le nuu. Amuia e fia aai ma fia inu le amiotonu, auā e maoona i latou. Amuia e alolofa atu, auā e alofaina mai i latou. Amuia e loto mamā, auā latou te iloa atu le Atua. Amuia e faatupuina le filemu, auā e taua i latou o atalii o le Atua. O i la lea la tatou talanoa ai i le fuaiupu e 9. Ia, o i ai le talitonuga ua masani uma tatou i lenei mau, ia, ma lauga Iesu i luga o le mauga. Ia, e i ai foi se tasi o faitau o i i le lauga lea Iesu, o lea sa tatou faasoa i se taimi, i se aso ua alu. A o le fuaiupu e 9 ou te fia, e fia fesoasoani mai ai le Agaga Paia o le Atua ia tatou, i le mea lea e tau o le filemu. O le filemu e i le loto o le tagata ma le filemu e faatupu e le tagata. O le filemu e i le loto o le tagata. Fai mai ia Paulo i le Ekalesia i Kolosea, ia pule le filemu mai le Atua i le loto o le tagata. Lua, o le filemu e faatupu e le tagata. O le, o le mea la lea o lea tatou te fia talanoa i le taeao lenei. Mai le fuaiupu e 9, amuia. Amuia e faatupuina le filemu, auā e taua i latou o atalii o le Atua. O le New Living Translation o lo o faapea mai, God blesses those who work for peace, for they will be called the children of God. Fai mai, amuia i latou e galulue i le filemu, e taua foi latou o atalii o le Atua, sons of God, po o fanau a le Atua. O le filemu, i totonu o le Tusi Paia, o lo o talanoa mai ai le Tusi Paia o le mea tau o le filemu, o le tagata na te faia se leleiga o le isi tagata ma le isi tagata. O le leleiga a oo ina lelei le isi tagata ma le isi tagata, ua i ai le mea e tupu i lo la va, o le filemu. E le o le filemu foi lele nofonofo e le tautala, nofonofo e le gaioi, pe filemu foi lele i uiga e vaavaai atu pe tau a savali e tau e le saosao tele lana savali. Pe ia faiga la laga filemu ia o se kama. A oo foi ona tautala pe tasi lava le tala e fai i totonu o le itula. Faapea ia pau lava o se kama e filemu. E le o le filemu lena a le Tusi Paia. Atonu o le filemu lena o le natura lava ia o le tagata na tupu mai ma ia. Ae o le filemu moni lea e talanoa ai le Tusi Paia, o le filemu e i le va o le isi tagata ma le isi tagata ua le toe pisa. Fai mai la tala Tusi Paia, amuia le tagata e faigaluega ai i le va lena. Amuia le tagata na te faatupu le filemu, aua o le tagata tonu lena e tau o le atalii o le Atua, o atalii o le Atua. Lona uiga o tagata uma e faigaluega ai i le mea lea, e taua o fanau po o atalii o le Atua. O totonu la o le Tusi Paia, o le a talanoa i le upu filemu, o lo o talanoa i le leleiga i le va o le isi tagata ma le isi tagata, ona i ai loa lea o le filemu. Tatou vaavaai i atunuu mamao ae tau taua. Taua i aso uma, taua i aso uma, toto masaa i tele o masina, e pāpā fana ma mea faapena, ae oo loa ina le toe tau ona faapea loa lea o le faamatalaga tagata, ua ola le taua. Ua i ai le filemu i le va o le isi atunuu ma le isi, ua le o toe i ai ni ua fana, filemu. A tatou omai la i le taimi lenei, pe a tatou toe vaavaai agai i sae tutotonu, E le o i ai se filemu. O la e tau pule ma tau faifaiga atunuu ina ia taumafai e saini se filemu, ma taumafai e faatupu le filemu, ma taumafai ina ia aua ne i toe vatau ina ia i ai se filemu i totonu o atunuu o le lalolagi. Tatou vaavaai la i le mea lea e agai mai ai le Afioga a le Atua ia. E lua la ia le apalaiga o le filemu lea e talanoa ai Iesu. Muamua, a tautala i le filemu lea e talanoa ai Iesu, tautala i le va o le isi tagata ma le isi tagata. Lua, o le filemu lea na faaata mai e Iesu, o le mea lea o le a ia faia i le va o le tagata ma le Atua. Amene. A. Se i silasila foi la i le Efeso mataupu e lua, fuaiupu e 14 i le 17. O lo o i ai i ina le faamatalaga umi lava lea, mai le 14 agai i le 17, o lo o i ai le tala a Paulo i le Ekalesia i Efeso. O lo o faapea mai, afai ua maua tatou faitau, Auā o ia tatou te lelei ai, ua na faia ia tasi e sa faalua, nana soloia foi le pa vaeloto sa vaeluaina ai. Ua ia faaumatia foi i lona lava tino le feitaga'i o le Tulafono le i poloaiga i upu faasino, ina ia liliu e ia lea lava toalua ia fai ma tagata fou e tasi, ia tupu ai le filemu. Amene. O le leleiga na i ai. Ah. Haleluia. Fuaiupu 16, Ma ia faaleleia ma le Atua e sa toalua i le tino e tasi, ona o le sa taulo, ina ia faaumatia ai le feitaga'i. 17, Na maliu mai o ia e folafola mai le talalelei o le leleiga ia te outou sa vavamamao, atoa ma e ua latalata. Tatou vaavaai i le filemu lea e talanoa mai ai le Afioga a le Atua. O le filemu, e tatau lava ona i ai le mea lea, tau o le peace i le loto o le tagata, i totonu o tatou. O le filemu lea e tau o le Tusi Paia o le filemu e create e le Atua ma aumai i totonu o le loto o le tagata. A oo la na i ai le filemu lea i totonu o le tagata, o le filemu tonu lava lea e fesoasoani i le savaliga a le kerisiano i aso uma o lona soifua. A oo nei na leai se filemu le tagata, muamua, e le manofonofo. Lua, e le mafai ona moe. Tolu, o le a, o le a, o le a kosa ai mo mea o le mea mamafa pe a oo ina leai se filemu. E lagona lelei e le tagata le mea e tau o le le filemu i totonu o ia. E le, e gofo, e, e le, e mafaufau solo i lea mea. Tatou vaavaai i tatou atunuu o Samoa i le taimi nei. E le o filemu. E le o i ai le mea tau o le peace o le Atua i totonu o Samoa i le taimi lenei. So o le, o le manaoga lea i ai, ia galue mai le filemu o le Atua, ma ia galue mai le agaga o le Atua, ina ia maua e le loto o le tagata Samoa se avanoa mo le filemu lea, ina ia pulea ai le loto o le tagata. A oo ina pulea e le filemu o le Atua le loto o le isi tagata ma le isi tagata ma le isi tagata, o i ina la o le a maua ai le mea tau o le filemu. Taimi nei, e le o i ai se filemu o Samoa. A tatou matamata i luga o social media i le taimi nei, o faaupuga ma faamatalaga e tau mai ai, e le o filemu Samoa. E le o filemu. Taimi nei o lea ua maua le tatou faigamalo, e le o i ai foi lava se filemu. Ae o le aotauina o tatou o le fanau a le Atua, o le faaamuia lea e faaamuia ai Iesu, e faaamuia tonu ai le tagata na te faia le galuega lea, o le faatupuina o le filemu. Tele ia o tagata e faigofie ona latou faatupua vevesi, ae faigata ona latou faatupua le filemu. O isi tagata latou te, latou te, e, e augofie e faatupu le vesi. A sau se faamatalaga ua paopapa, e le mafai ona taofi e le tagata lena le tala na. Leai e tatau lava ona oo le tala na i o, o le a la le, le mea o le a tupu mai? O le vevesi. Ae o le kerisiano matua, so o se faamatalaga negative e oo i le kerisiano matua, e loka i ina, taofi ai i ina, faamuta i ina, vasa i ina, afifi i ina, kogi lapisi. A o le tele o le taimi nei, a faatamala tagata, e sau i i, e le togia le lapisi, ae alu e ave i o. Ia ona kasikepu loa lea o taitai tua ae pa ai i ma o. E le o se filemu, o le faaamuia e faaamuia e ave sao i le tagata na te faatupu le filemu. O le taua ia o le mea lea, e ao ona malamalama ai tatou. A tatou vaavaai muamua la i le mea lea e talanoa ai Paulo ia Efeso. O le faatupuga o Iesu na sau ina ia mafai e Iesu ona faaleleia ma ia maua se filemu i le va o le tagata ma le Atua. Ona e le o i ai se filemu i le va o le tagata ma le Atua. O le sau la Iesu, sau na te faia le mea lea e tau o le filemu, na te faia le leleiga. Manatua o le leleiga e o le sosega o le filemu o le leleiga. A leaga le va o tagata e toalua, e leai se peace i le va o le aualii ia e toalua. A leaga A ma E, o lona uiga e leai se, e leai se filemu i le va o A ma E. Ae a oo ina lelei le aualii ia e toalua, o A ma E, ia ua lelei atu ai ma I ma O. E le mafai la ona i ai le mea e tau o le peace i le va o le aualii ia e toalua o A ma E, pe a faapea e le o lelei laua. Ae a tupu loa le leleiga, o le leleiga lena e kosiga lea le, le filemu i le va o A ma E. Amene? Kau malamalama mai le uiga o le tatou mea lea e fai. O le faatupuina o le filemu. Ona e ao ona malamalama le fanau po o le aiga o le Atua, e, o tagata, o tagata o le lalolagi ma lenei vaitau ma, ma, ia, ma, ma tagata lava ia o le lalolagi nei. E le o ni tagata alofa i le Atua. E le mafai ona aoaoina le tagata ina ia iloa faatupu le vesi, leai. E tau le aoaoa le mea na o le faatupu vesi. Ae e aoao lelei la Iesu ma le upu a le Atua, le tagata na te faatupu le filemu. E le iloa uma tagata faatupu le filemu, ae a oo ona iloa le tagata faatupu le filemu, fai mai Iesu, o le atalii na o le Atua. Say amen. Amen. Tatou vaavaai la i le tala a Paulo i le sauga o Iesu, sau e faatupu le filemu le va o le tagata, humanity and God. Manatua le, e le o i ai se leleiga o le Atua ma le tagata. A leai se leleiga i le va o le Atua ma le tagata, e leai se filemu. Say amen. A ita pai a Lafai, ua leaga le va o Pai ma Lafai, o le a le mea e tupu i le va o Pai ma Lafai? E filemu pe? E le filemu. O le ui atu a le taifau a Pai o, togi, togi atu le mailiga. Ia ui atu le moa a Lafai o i le fale o Pai, togi. E le o i ai se filemu. A oo ina leaga Pai ma Lafai, e matua leai se filemu. O le tagata ma le Atua, e le i lelei. Na leaga le va o le tagata, a, le va o le Atua ma le tagata. O le sau la Iesu, sau ina ia mafai ona faaleleia le va o le Atua ma le tagata. A oo ina lelei le Atua ma le tagata, o le a filemu le va o le Atua ma le tagata. Fai mai la Paulo iā Efeso, fuaiupu 14, auā o ia, Iesu, tatou te lelei ai, ua na faia ia tasi e sa faalua. O ai na faigaluega i le va lea ina ia tasi e sa lua? O Iesu. Ia tasi e sa lua. O le manaoga lea o le aposetolo na ave i totonu o le Ekalesia i Efeso, o le ata manino lea e ave i le Ekalesia i Efeso, ina ia maua e Efeso le agaga lea, ia tasi tagata uma. Ia tasi i tatou uma. O le manaoga lea o Paulo na ave i le Ekalesia Efeso, fai mai, auā o ia tatou te lelei ai, ua na faia ia tasi e sa lua. O le isi laina o le mea lea, nana soloia le pa vaeloto sa vaeluaina ai. O tonu o le Ekalesia i Efeso, sa tau ataata mai e le fevaevaea'i, e leai se filemu. So se potopotoga e leai se filemu, kai sefulu mea ke makau. Pe aso uma ma fetaui. Aisea? E aga e le o filemu. So se ekalesia e le filemu, ne ua ngea misa. Ne ua ngea fetaui. Aisea? Laga e le o filemu. Fai mai la Paulo, Efeso, O Iesu na na faia ia tasi e sa lua. E i ai le feau le momoli e Paulo i le Ekalesia i Efeso. O ia foi na na soloia pe na na sau aveese le pa vaeloto, o le pa vaeloto, o le barrier, sa va ai ia tagata e toalua, sa va ai o, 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 le, o, le, o le Atua ma le tagata, sa i ai le va, sa i ai le pa sa ati lo la va. Fai la lea na sau Iesu auā lea e talanoa Paulo i le Ekalesia i Efeso, ua uma la ua toe afio Iesu le la. Lea la e tau e Paulo le galuega a Iesu na sau fai. Na sau Iesu e fai ina ia a sau Iesu e soloia le pa vaeloto lea sa va ai le Atua ma le tagata. Afai la so se tagata faatuatua ua lelei ma le Atua, Ae faapefea le va o le isi tagata i le isi tagata? Ua a tatou faitau nei i le Roma mataupu e lima, o lo o faapea mai, O Iesu na tatou lelei ai ma le Atua, e ala i le faatuatua. Lea la e talanoa Paulo i le Ekalesia i Efeso, a ua uma ona maliu Iesu. La ua toe foi Iesu i le lagi. Ae sau Paulo, e, e tau tupu le mea lea, e leai se filemu i le Ekalesia. Sau loa Paulo faamanatu le mea na sau ai Iesu. Fai mai Paulo, Efeso, o Iesu tou te lelei ai. E leai ma se isi mea e ala ai ona mafua ona lelei tagata. O ai? O Iesu. E iā Iesu uma loa tagata, lelei uma loa tagata. O le isi mea fai mai Paulo, Efeso, o ia na faia ia tasi e sa faalua. E mo'i lava e tele members totonu o le Ekalesia Efeso, ae o le manaoga lea na sau ai Iesu, sau ia tasi. Pe toaselau, a o le vaai a Iesu a oo ina i ai le filemu totonu o le Ekalesia Efeso, e tasi. Na ia faia ia tasi e sa lua. Mai la le uiga o le faamatalaga lea e talanoa ai Iesu i talanoa ai Paulo i Ekalesia. O tatou nuu ese ma le nuu o le Atua, e le, e le feaiaai tatou. Pei la o le va lea o Samaria ma Iutaia. E le aiā Iutaia iā Samaria, e le aiā Samaria iā Iutaia, e oo ni masima ae saga feaveai. E oo ni matakuai e saga feaveai. Ah. Mo se tala faataitai. E oo i le ipuvai e saga feaveai. Ua faalogo i le tala a Iesu ma le fafine se luga vai, vai e oo i le ipuvai. O la e fia inu le tagata Iutaia ae fai mai le fafine Samaria, e le feaveaia. O lona uiga e oo lava i le vai e le mafai ona feaveai. E tau mai i ina e leai se filemu. E oo i le vai e le mafai feaveai. Afai e le mafai ona feaveaia ipuvai, ua le talanoa i luga o le vai. Ae le mafai ona mulu mai leaga e sa i le Tulafono, e le feaveaia Samaria ma Iutaia. E, le, e oo lava i le ipuvai sa feaveai. Afai e le mafai ona feaveai ia, ia ipuvai, lona uiga e le mafai ona feaveai ni latou masima ma ni latou suka ma ni, ma ni latou tauaga ma ni latou matatuai. Feiga i Samoa, ah, aua o Samoa e maua le mea na, ai se gau tauaga na le. E le faapea a sau faapea, ua e silafia e le feaveai ia mea a Samaria ma Iutaia. Tatou mafaufau loloto ai le mea lea e sau ai Paulo ia Efeso. Fai mai, na ia faia ia tasi e sa lua, nana soloia le pa vaeloto sa vaeloaina ai. Ok, afai sa i ai le pa i le va o le Atua ma le tagata, sau loa Iesu aveese le pa lea. E pei o tatou i le nuu o le Atua. A tatou matamata i le tusi lea a Efeso, fai mai sa tagata ese tatou i sauniga o le Malo o Isaraelu. Lona uiga, e leai so tatou sootaga i le Atua ma le nuu o le Atua. Ae ona o Iesu, na alai ona sau, tatou faitau foi le Fuaiupu 17, fai mai, Na maliu mai o ia e folafola mai le tala lelei o le leleiga ia te outou sa vavamao atoa ma e ua latalata. Amen. O le upu leleiga na i ina, o lo o faaliliuina mai le faa-Samoa mai le upu Eleni e ta'u Eirenei. Eirenei means peace. Peace. E fai mai la ia, ia, ia Paulo, na sau Iesu, na maliu mai Iesu, e folafola mai le talalelei o le filemu. A talanoa loa i le filemu totonu o le Ekalesia i Efeso, e talanoa i tagata, pe toafia selau tagata, e kasi lava lea, tasi lava le tagata i le vaaia i le Atua. Filemu tagata uma. Amene. E le ese au ese oe. E le ese oe ese le isi tagata. E le, e le eseese tatou, tasi tatou ona o Iesu. O le mea la tasi lea mea o la e leka ai le malamalamaaga o le Ekalesia. Mea lea e laina vevesi. Mea e laina vevesi tele o Ekalesia. Leaga e mafaufau e ese o, ese i. Leaga e mafaufau o au ua leva a o ia fou. Leaga e mafaufau o leva o au maualuga a o ia maulalo. Leai, o le pa lena lea na sau Iesu o sosofa. Amen. Sau ai Iesu sosofa le pa vaeloto lea, ae aliali mai tagata la i le isi itu o le pa. Faapea, o sole, faapea leai nisi itu atu o le pa. Ia, o tatou lea ua lelei lea ua aveese e Iesu le pa lea sa va ai tatou. Talofa i lou tuaoi ma fai ai, ua leva ona leai se pa e va ai taua. Haleluia. Lona uiga o i, a faapea e i ai se pa e va ai, a faapea e i ai se pa puipui. Le uiga o le faamatalaga foi lea o le Afioga Paia a le Atua, afai ta te lagona o lea e le o lelei lou loto i le isi tagata, o le pa lena lea e manao Iesu e sosofa. Say amen. Sosofa. Afai ou te lagona e le o sao, e le o sao lelei laka manava ona o le isi tagata, o le pa la lena e tatau ona solo. E masani ona usu tatou i le pese foi lele, solo i lalo, solo i lalo, pa o Ieriko, pa. Fai mai Iesu, fai mai Paulo, na e nana soloia le pa vaeloto sa vaeluaina ai. Ke iloa le va o tagata i le vaitau lenei, e le, o le mea lea, e le tatau ona tupu le mea lea i le va o fanau a le Atua. Aisea? Leaga e kasi lava tatou, e kasi le tama tau tama i ai, tau tama uma ia te ai, le Atua. Ua manatuaina nei le tala a le tasi tagata. Tagata mauoa ma tagata pala, tagata mativa. Ai la sau tagata mativa tuitui mai faitoa. Sau loa la ia le manaomia se meaai, ae fai mai tala tagata e ona le fale, kami ane i tua. Ia kami ane loa le faitoa la i tua, ia nofo i luga o le floor, sau sau ia avatu, sau loa avatu le fasi meaai. Latou loa faafesagai loa le tagata le e ona le fale ma le tagata le ai sau e aisi. Fai mai loa, ia, faataitai mai loa tala tagata lea, lea latou ma le meaai, ia faataitai mai le talo. Ia, lo matou tama, aua la e faa-Peretania mai, Our Father, ae fai mai, Our Father in heaven, ae fai mai le tagata lea na aisi, Your Father in heaven. Ia, ae fai mai le alii lea, Le leai, faataitai mai Our Father, ah, o le tama uma o taua. Toe fai mai foi le alii lea, Our Father in heaven, ae fai mai foi le alii lea e nofo i lalo o le foloa lea na sau aisi, Your Father in heaven. Fai mai loa le alii lea, Aisea e mea lea na e fai mai o lou tama ae a pe a ou fai atu o le tatou tama, tama uma taua. Fai mai loa le tala a le alii lea na sau e fia ai. A faapea o le tama uma o taua, Our Father in heaven, lona uiga, ua i ai ma au le tama na, lona uiga la o taua e uso. E ta te tama i le tama e tasi. Afai la ou te faataitai atu i lau tatalo Our Father in Heaven, o lona uiga, o taua e uso. Afai e uso taua, sa le tatau ona e faanofoa au tua i le foloa. Afai foi la e tasi le tama e ta te tama ai, sa le tatau ona e fai mai ou te ui mai i le faitotoa lea i tua, ae ou ui mai pea i luma i i ma faanofo au i luga o lau laoai, ona o le tama o taua. A tau loa Our Father in Heaven, lona uiga, e uso taua, e tasi ta tama. Te iloa le mea na lea e lack ai, e tatau ona malamalama le fanau a le Atua. Mea na lea ua fai atu i le taeao lenei, e le ese oe, ese le isi, ese au. I le tino o Keriso, e kasi lava lo tatamā o le Atua. Ae a i ai loa se pa puipui i le isi tagata i le isi tagata, o le pa lea e tatau ona solo i lalo. Aisea? Leaga o le sau a Iesu, fai mai Iesu, fai mai Paulo, e Efeso, o ia nana soloia le pa vaeloto sa va ai, sa vaeluaina ai. Ae na ia faia ia tasi e, fai mai le fuaiupu 15, ua ia faaumatia i lona lava tino. Vaai, o le tala lea a Paulo la e fai faatatau ia Iesu, a o Iesu ua uma ona maliu, fai mai, o le mea lea na fai e Iesu, fai mai, na ia faaumatia i lona tino, tino o Iesu, ia le feitagai. Afai na faaumatia i le tino o Iesu le feitagai, lona uiga na o le filemu lava le mea i ai, e le tatau ona i ai se feitagai. E feitagai loa le isi vaega ma le isi vaega, le isi tagata ma le isi tagata, le isi aiga ma le isi aiga, le isi ekalesia ma le isi ekalesia. E feitagai loa, o lona uiga, o le pa lena e tatau ona malamalama ai tagata, ua leva ona soloi i lalo. A lea fai mai, ua ia faaumatia. O le a mea kau le faaumatia? Faa, faauma, faaumatia, kikiga ia uma, ia ua, ua uma, ua uma, ua kie. Lona uiga ua uma lea, ua kie lea, le, le feitagai. Ia, ke lea o la feitagai ia isi, ia. A koe i ai se feitagai nga fali ai, ua e malamalama ua leva na tie le feitagai. Ua leva ona faaumatia Iesu, faaumatia i lona lava tino. Say amen. O uiga e le toe i ai se feitagai i le va o le isi tagata ma le isi tagata, i le va o le isi alii ma le isi alii, i le va o le isi tinā i le isi tamaitai, i le va o le tamā i le tinā, i le va o le isi nuu i le isi nuu, i le va o le Ekalesia i Iesu. Aisea? Aua foi ua le o toe ola se mea ua faaumatia. Say amen. E manino lelei a. Fai mai, ua ia faaumatia foi i lona lava tino le feita gai. A faaumatia loa, lona uiga, ua uma. Ua uma. O le isi mea, fai mai, o le Tulafono lea i poloaiga i upu faasino. Ina ia liliu e ia lea lava toalua ia fai ma tino tagata fou, tagata fou e fia, tasi pe lua? Tasi. Pe toafia sefulu tatou i lalo ifo o le fale nei, afai o tatou tagata fou, tagata fou e tasi. Pei o le tane ma le ava, e toalua, o le tane, male and the female, ae tasi lava laua, tasi tino. Amene? Tasi tino. Ah. Fai mai, o le, ia, ia liliu, liliu mai le mea lea o le toalua, lea e mafua i le feitagai, liliu mai e fai ma tagata fou e tasi, e fai loa ma tagata fou e tasi, o le mea e fanau mai iga, o le filemu. Liliu a Iesu lea lava toalua ia fai ma tagata fou e tasi e tupu ai le filemu. Vai la le filemu, e olioli faasolo atoa e leai se mea. A. O tatou loa foi e, e ala ona tutupu vesi ona e o mafaufau a tala Iakopo. Mai Iakopo, mai fea taua ma misa? Mai fea taua ma misa? Ia e le o tali Iakopo faapea, ia mai le faleoloa, ia mai o i le isi tagata, ia mai o i le kamupani ai, ia mai o i le pisinisi ai. Leai, o le tali a Iakopo la e tali, e mai lava i totonu o ita. Fai mai, e le mai totonu o outou tagata. Ke iloa le mea leai na vevesi. E, e, o, e, o le misa lea faapea e nofonofo lava lota aiga ma talie, talie ae te i e vaai atu, ia la foi ua afe mai le alii o misa, ia afe mai loa sau loa faamisa lota aiga. Leai, e mai fea taua ma misa? E mai i. E mai totonu ona o manaoga o lea e tau i totonu o tagata. O totonu foi la, a oo ina nofo ai le filemu o le Atua, ua leai se mea e nofo ai le alii lea o faamisa. Ae ua nofo ai nei filemu. Say amen. Vaavaai foi la ia lea la ou toe faitauina le tala lea a Paulo. Aua o ia tatou te lelei ai. Le isi point taua na. Ua na faia ia tasi e sa faalua, na na soloia foi le pa vaeloto sa vaeluaina ai, Ua ia faaumatia ai foi lona lava tino i le feitaga'i o le Tulafono lea i poloaiga e upu faasino, ina ia liliu e ia le lava toalua ia fai ma tagata fou e tasi, ia tupu ai filemu. Sau loa la ia 16, fai mai, ma ia faaleleia ma le Atua e sa toalua i le tino e tasi ona o le sa taulo ina ia faaumatia ai le feitaga'i. E leai ia ma se isi o tatou e oo foi ia tatou ia tatou aiga e maimoa mai, ailoga ai se isi e gegefu lana channel lea mea e feitaga'i. Faigofie ona faamatala o le feitaga'i o le ua patua o le isi i le isi. Aua o le a foi le mea ua tupu, ia ua masae foi ma laufai. A o le a le galuega a Iesu? O le mea ou te faafetai ai, leitioa a fai mai le tele o faiaoga o le Tusi Paia i latou foi suesuega, o le galuega na fai e Iesu, o le galuega e perfect, e atoatoa, e maea. Vaai e oo i le feitaga'i, matua faaleaogaina uma le maliu o Iesu. Vaai e oo i le pa o le va o le isi tagata e vaeluaina ai, vaai matua soloia i lalo le maliu o Iesu. E le gata la ina faamagalo tatou agasala i le maliu o Iesu, ma tau amiotonu o tatou i le toto o Iesu, ma faaolaina i tatou i le maliu o Iesu, ae oo lava le feitaga'i na kiliki e Iesu. O uiga, a oo ina malamalama ni tagata i le finagalo o le Atua, ia tasi tagata uma, ia o le a le avanoa o le, o le feeseeseaiga o le a Leaga o le mea lea o le fevaevaea'i ma feeseeseaiga e fanau mai i le manaoga ma galuega o le tino. So se ekalesia la kauai misa ma kau upu ma, ma, ma kauai misa gagā i luga o Facebook ma, o le, e le o se ekalesia Iesu. Say amen. So se ekalesia misa, e le o se ekalesia Iesu. O le ekalesia ai? O le ekalesia tiapolo. Ae a oo ina tupu le filemu i totonu o le Ekalesia Iesu, sole, ke loa oe e oo ai ia oe a e malaga nei matua umisia oe pe a e alu. Vaivai mai mo le aiga foi lele fealofani, e alu loa le toatasi, e alu vaiaso nei talanoa, e si tama foi agai nei e viga mai afia ai pisupo. Ia la ua alu i o i le mea e tele ai pisupo. A, e faapena talanoa ta, ua i ai le ua misi. Ae mo le aiga foi lele e le, e le, e le filemu, faapea, ia, mea sili ua alu atu ai, ua mama mai lota mafaufau. Vaai, ua fiafia ua alu, ua mama ai le mafaufau, lona gapologa. A o le Ekalesia e i ai le mea tau o le filemu, sole, ke iloa, e leai ma se pa. Leai ma se pa puipui i le va o le isi tagata i le isi tagata. E tatau la ona malamalama ai le tino o Keriso i mea nei, ina ia aua ne i a, ia aua ne i maua ai le mea lea e tau o le, ia tatou tapunia le faitotoa lea o le ola taumatemate. Mate mai i i, make atu i i, pe faiga kupua foi lele, make mai lalo kupua, make, ua, e ola femateaʻi tagata, ae o so o se fanau a le Atua. Te iloa Pau lava lea o le mea lea na kuai lauga ai Iesu fai mai, Amuia e faatupu le filemu, e taua i latou o fanau a le Atua. Haleluia. O se isi faamatalaga o le o le fuaiupu le 14, 17, a o se isi faamatalaga o le mea lea, o le maliu o Iesu mo tatou luga o Satauro, na ia removed ina ai pe na ia aveesea ai le pa i le va o le Atua ma le tagata. Ua leai nei la se pa i le va o le Atua ma le tagata. Say amen. Jesus' death in our place on the cross paid for our sins. It removed the barrier between humanity and God. O uiga ua leai se va, ua leai se pa i le va o le Atua ma le tagata, ua lelei le Atua ma le tagata. Afai la na sau Iesu, remove le pa lea sa i le va o le Atua ma le tagata, ae a la le va o le isi tagata i le isi tagata? O le a saga ake ai lava lena pa maa, po se pa maa, po se pa uaea, po se pa pofi. Lona uiga e le tatau ona i ai se pa e va ai tagata o le Ekalesia. Aisea? Leaga e oo ia Iesu, na sau Iesu e aveese le pa sa pa ai, sa va ai le Atua ma le tagata. Afai ua lelei le Atua ma le tagata, ua tatau foi ona lelei le tagata i le tagata. Say amen. Kauga lelei. Mea nga a oo nei nga e ulu atu fale o le se woo, praise the Lord. Ah, ua leva nga e sa. Nga e leo faapea mai fo ofa. Sau soo ma sau soo ma. A lona uiga na i ai le pa. Faatalofa i lou tuaoi ma e fai i ai, ese le lelei o Iesu. Ah. Amen. Silasila i le Kolose mataupu muamua, sole, ke iloa e, e leai se mea e, e leai se mea e misi i le Afioga a le Atua. Ko, tatou ola i, ia Kolose. Kolose mataupu muamua. Fuaiupu 20. Fai mai le fuaiupu 20, ia, ina ia faaleleia, ina ia lelei ia te ia lava i le toto o lona sa taulu, o mea i le lalolagi atoa ma mea o i le lagi. Silasila totoa la i le mea lea, aua e pei ona ou fai atu o le amataga o le mataupu lenei, o le filemu, o lona, o le mafuaaga o le filemu, o le i ai o le leleiga i le va o tagata e toalua. E le mafai ona tupu le mea lea e tau o le peace pe afai e, e, e le o lelei le va o tagata. Tatou la ma le Atua. O le sau o Iesu, na sau ina ia faaleleia e Iesu o mea uma ma ia, i le toto o lona sa taulo. Mea lei lalolagi, o a mea lei lalolagi? Tatou uma tagata. Ma mea o i le lagi, ia lelei mea lei lalolagi ma le lagi, ia lelei le tagata ma le Atua la i le lagi. O le sau la Iesu foi mai, na faaleleia e ia o mea uma ma ia. O mea lei lalolagi, ia lelei tatou ia i le lalolagi, ma le o afio i le lagi. Ia aua ne i ai se loka fealuai faapea e, po o le mea ea ua maua so avanoa po Mea lea leai na sau Iesu, sau ia lelei tagata uma ia i le lalolagi. O le uiga la o le mea lea e talanoa mai, ia lelei i le toto o lona sa taulo. So o se tagata agasala e tatau ona sau e amanaia le toto o le sa taulo o Keriso. Pau lea o le auala e lelei ai ma le oo i le lagi. Mea foi lea e laina fai ma valaau ma faaolaina o tatou agaga, e taua ia o le vaega lea, ina ia lelei fai mai, ina ia faaleleia e ia o mea uma, mea uma lava, ma ia, ina ia lelei ia te ia lava i le toto lona sa tauo. Christ made this peace by the blood of his cross. Na faaleleia uma e ia mea uma nei i le toto o lona sa taulo. Ok, o le galuega lea ua maea, ua uma. 2000 tausaga talu ai. Ae o ai le tagata o lea i lalo o le pule a Satani po o la e le agasala e sau i i i le mea lea le fuaiupu 20, faatuatua i ai, o le taimi lava lena e lelei ai ma, ma le Atua. Lelei ma le Atua. Sau fuaiupu 21 fai mai, O outou foi sa tagata ese anamua. Se i taofi lava la faamolemole. O ai lea e faatatau i tagata ese lea? Ia, e mafai ona faigofie mo tatou. Tatou tagata ese. Sa tagata ese i aso lava la ua leva, aso anamua. Once upon a time. Sa tagata ese ai tatou i aso ia anamua. A, fai mai, o outou foi sa tagata ese anamua, sa fai o ia ma fili ia tatou. I o outou loto i le amio leaga. Mai. Se, se ka koe vaavaai ia le fuaiupu 21 po o le a tonu le mea na e manao mai ai. O outou foi sa tagata ese anamua, sa fai o ia mo outou fili. Ok, fagata i. O le fesili e fia faatulai mai le fuaiupu lea, o ai lea e talanoa i ai le fasi phrase lea, o sa fai o ia mo outou fili? Se isi faaupuga, sa fai Iesu ma fili o tagata nei. Sa fai Iesu ma fili o tagata. O ai tagata nei sa fai Iesu mo latou fili? O tagata sa i ai le amio leaga. Tagata uma na ola i le amio leaga i lea vaitau, o lo latou fili o ai? O Iesu. Sa vavamamao, fai mai, o outou foi sa tagata ese anamua. Sa fai Iesu mo tatou fili, mo outou fili i o outou loto i le amio leaga. A o lenei, ua lelei outou ma ia. Aisea mea ua lelei tatou ma ia? i le toto o lona sa taua. Afai la ua lelei tatou ma ia, ia po o le Ekalesia foi lea, ua o le Ekalesia le Kolose, ia, ola e leai se eseesega o tatou ma Kolose. Tatou foi ia sa tatou le agasala, sa tatou ola i le amio leaga, a o ona po nei, o le taimi e talia e tagata le galuega sa faia e Iesu, ua lelei lena tagata ma le Atua. So se tagata agasala lava la e sau faamaulalo ma talia le mea lea, ua i ai foi le filemu o le Atua ia te ia. O le filemu e maua mai ina ua lelei le isi tagata ma le isi tagata. Ina ua lelei le isi matai ma le isi matai. Ina ua lelei le isi ulugalii ma le isi ulugalii. Ina ua lelei le isi aiga ma le isi aiga. Ina ua lelei le va o tagata e toalua, e lelei loa le va o tagata e toalua, maua mai le upu e ta'u o le filemu. Haleluia. Fai mai la le fuaiupu 21, o tagata uma ia sa leai so latou sa tagata ese i na vaitau. Sa leai foi se le, sa fai Iesu mo latou fili. A o le taimi lenei, ia e mafai ona apply le mea lea ia tatou. Tatou taimi nei, tatou lelei ma le Alii. Tatou lelei ma le Atua, talu lo tatou Alii o Iesu Keriso. Ah, pe o tala sau le Roma mataupu e 5. Silasila le Roma mataupu e 5. Mai le Roma mataupu e 5, fai muamua, O lenei, ua ta'u amiotonuina i tatou i le faatuatua, o lea ua tatou lelei ai ma le Atua, ona o lo tatou Alii o Iesu Keriso. A na leai Iesu lea na sau soloia le pa vaeloto lea, alu atu loa ma taua faatuatua i ai i le mea lea sa fai e Iesu, ona lelei loa lea o taua ma le Atua e ala i le faatuatua. Fai mai, o lenei, o le a le mea ua tupu ia tatou? Ta'u amio tonuina i le faatuatua. O i lea ua tatou lelei ai ma le Atua, talu ai Iesu Keriso lea sa i Kalevaria. Lea la ua tatou lelei. So se tagata ala o le Atua, tatou loa, tatou lelei ma le Atua. Ua leai la se va o tatou ma le Atua. O lona uiga, ua i ai le filemu o le Atua iā tatou. O le filemu tonu lava lena, lea e fai mai le Atua, fai mai Paulo ia Kolose, ia pulea ai o tatou loto. A oo na pule le filemu na o le Atua i lou loto, o au foi ou te faatupuina le filemu i isi tagata, va o isi tagata. A pule le filemu lea i lou loto, ou te faatui, ou te tuuina atu foi lenei filemu e mafai ona apalai atu i le isi tagata ma le isi tagata, va o le isi aiga i le isi aiga, va o isi tagata toalua, va o ulugalii, e galue ai le tagata ua pule ai le filemu o le Atua i lona loto. Say amen. Ese le lelei o le Alii. Ah. Hallelujah. Tagata uma la e, o tagata uma lava e, se o faitau atua la e, notes ina kusia. Everyone who commits to making peace between others, especially by their own sacrifice, imitates what Christ has done. O tagata uma involved pe aofia i totonu o le mea lea o le faatupuina o le filemu i le va o ma isi tagata. Lona uiga, ua ia kopia ma ia faataitaiina le mea na faia e Iesu. Say amen. Afai o au ou te faigaluega i le va lea o le faatupuina o le filemu i le va o le isi tagata ma le isi tagata, o lona uiga, o au lea ua ou faataitaia le mea na sau Iesu fai. O le a mea na sau Iesu fai? Sau Iesu fai le leleiga o le tagata ma le Atua. Afai o le galuega lea Iesu na sau fai, sau e faalelei le tagata ma le Atua, o le galuega foi lea a le tagata e fai, o le faalelei o isi tagata. O tagata la o le lalolagi, o le tau faaleaga ia. Tagata la i lalo o le pule a Satani. Tama na, na o tala tau faaleaga, faaleaga ai oe. Ea, ua faafia na, kofia faaleaga oe lea vaiaso. Kofia na fai ni tala e faaleaga ai oe. O le lalolagi lena. A vaai mai ua ka lelei, ua faaleaga. A vaai mai ua ka leaga, ua atili ai ona faaleaga. A vaai mai ua amata ona ka manuia, ua faaleaga. O le lalolagi lava ia, o le faaleaga. Tasi lea mea e malamalama ai le aiga o le Atua. O le lalolagi o le lalolagi tau faaleaga. Aua la te popole fua ma ita e fua, o le natura o le lalolagi. Pau le mea e popole ai tatou, o le va o taua ma le Atua, aua ne i leaga. Say amen. O le va o a'u ma lo'u Tamā o i le lagi, o i tatou Tamā o i le lagi, aua ne i leaga. Mea la lea o lea taua ai le, le tala lea o a si tama'i tala lea ua faamatala atua, leaga e tele tagata faapena. Ia o tatou loa la, o tatou tonu i i le aiga o le Atua, o tatou o le aiga. O le aiga o le Atua. Afai o tatou o le aiga, o le tino foi o Keriso. Afai o tatou o le auuso po o le aiga, o mea ia e masani ona ou taua, fiafia lota gutu e ta'u, o le auuso ma le aiga. Haleluia. A talanoa i le aiga, tasi le tama e o mai ai. A talanoa i le auuso, tasi le tama e o mai ai. Afai la o tatou o le aiga o le Atua, lona uiga, tatou te o mai uma i le Atua, e leai la se mea la ita e fua ia ita. Le se mea la ita e fua i le isi tagata. Ah, aisea, leaga e tasi taua. Na o taua na omai mai le Atua. Ae afai e le, afai loa e i ai se manatu o le tagata foi lea e eseese, na tatalo loa ia le tatalo lea na fai e lau tama lea. A fai atu, Our Father in heaven, fai mai, Your Father in heaven. Praise the Lord. Ah, silasila i le Ioane 14. Viia le Alii. O le isi lea mea e tatau ona tatou mataituina, ia o tatou faigaluega i le galuega o le leleiga. A o tuuina mai ia i tatou le talalelei o le leleiga. A silasila le Ioane 14, o lo o i ai le fuaiupu le e 27. Fai mai le fuaiupu lea 27, Ou te tuuina atu ia te outou le manuia, o lou manuia ou te avatu ai ia te outou, ou te le avatu ia te outou faapei ona avatu e le lalolagi. Aua le atoatuvale o outou loto, aua foi tou te matatau. Amen. Se i faitau atua le New Living Translation faa-Peretania, ona o le faa-Samoa na e fai mai, ou te tuuina atu ia te outou le manuia. Le manuia. Mai faa-Peretania, I am leaving you with a gift, peace of mind and heart. And the peace I give is a gift the world cannot give, so don't be troubled or afraid. O le manuia lea ua avatu, o le filemu lea ua avatu, o le filemu o le mafaufau ma le loto. O i tonu lava lea e talanoa ai le Tusi Paia i le mea tau o le filemu, o lota faalogoina, o lota loto ma lota mafaufau, ua matua malū lava le tai ua leai se sou. O le taimi e te faalogo atu ai ua fesouaina lota mafaufau, lona uiga e le o le filemu lena. Leaga e i ai le filemu e faataga e le Agaga Paia i le tagata. Ae matamata nei i tatou taulaga, i taulaga uma o atunuu e i ai mo le green light ma le red light. Ah. O le red light, tasi lava le mea e faailoa mai o le a? Stop. A o le green light, lona uiga fai mai a, alu, go. Go, go, go. Go. O le moli lanumea mata la, Faailoa mai ai, alu loa. I totonu la o le tagata ma le galue mai o le Agaga Paia, e i ai taimi e te faalogo atu o la e te manaomia se tali o se mea sa e tatalo ai i le Atua. E i ai le taimi e te le lagona ai le leo o le Agaga Paia o faapea mai, ia alu loa e fai le mea lena. Ae a e faalogoina le mea tau o le filemu totonu o oe, o lona uiga, o le tali lena, fai loa. Na ua fai atu le Atua ia te oe, Fai loa. Aisea? Ua e lagona le filemu totonu oe. Ae a faapea e le o maua lava se filemu, se ua alu vaiaso nei e le o maua sou filemu, lona uiga, la e fai mai le Atua, stop. Aua le faia. Ae ta te faalogoina loa le filemu, o lona uiga, ua emoemo mai le moli mea mata, go ahead and do it. Fai loa. O i la i le fuaiupu 27, O le manuia, o lea sa ou tauina atu le upu eleni lea o le eirene. Eirene. O le, o le, o le upu lea o lo o faa, o lo o faa-eleni, o le, o le root word lea o le upu lea manuia. O le manuia lea e sau i faa-Samoa, o le peace i le gagana Peretania. O le peace la lena, o lo o faaliliuina mai le gagana Eleni lea o le Eirenei. A, o upu ia upu a Iesu, e faamafanafana ai lona ausoo. Lea ua uma le taimi o le piliota sa i ai Iesu ma ona soo, sa faatu e Iesu oti, sa faapula e Iesu tauaso, ae feoai lava le, a, matamata le ausoo. Ia, faasavavali e Iesu pipili. Mea uma lava, fafaga Iesu le fia afe o tagata. Lea ua tele vavega ma mea ofofogia ua faia e Iesu ma lona ausoo. Lea la ua oo le taimi o le a alu ese ai Iesu. O le uiga la o le faamatalaga lea, fai mai Iesu i le fuaiupu lea i le laina mulimuli, Aua le atuatuvale outou loto, aua foi tou te matatau. O lea ua vaavaai le ausoo i le 3 ma le afa tausaga o fealuai Iesu, fai vavega, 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 vavega. A o lea ua fai mai Iesu o lea o le a alu. O le taimi lea na faamavae Iesu o le a, ua lata le taimi e alu ai, o le taimi lena o le a matua popole ma fefefe le ausoo. Aisea? O le a leai se filemu i loto o le ausoo. Leaga o lea la alu ese le, o lea e pei e vaavaai uma i ai. Mai sole, kupu fa, mai mau peanga nei alu ka taitai. Mau peanga nei alu. A faapea i lou aiga se tagata e sili ona faamoemoeina, tausia le aiga mea uma lava, o le taimi lava o le a malaga ese ai, o le a pei o le a alu atu ma avatu uma le faamoemoega o le aiga. Talofa e. Lona uiga o le a alu o le a laki pea au toe ai se ek fuyong. O lea o le a alu ese le tagata sa masani ai ai ek fuyong ma Faapena le mea lea e i ai Iesu. O lea o le a alu ese Iesu, e le i ai nisi o le ausoo na latou faia ni vavega i i a o mafua. Vai o le tamaloa lea na pipili e mai maliu lona talii na ave i le ausoo e le, e le malolo. Oo le malaga i luga o le vaa la e alu mai Iesu, na matua feia o le ausoo. A lea ua faalala atu faamavaega a Iesu ai loa i tala ia fai, fai i le Agaga Paia pe afio mai. Ua tau mai i o le alu ese. O le a alu ese Iesu o le a faatupu ai i se popole, o le se atuatuvale ma le le filemu o loto o le ausoo. Faamaonia o lau tala, na ona maliu o Iesu tanu le tuugamau, ae sau lona Peteru fai le latou fono ma le ausoo, fai mai loa, Filifili outou po o le a le tou mea e fai, o au, toe foi le sami. O le a mea ua toe filifili e foi le sami? Aua foi ua alu le sa, sa malo ai. A, ua alu se sa muamua i luma, aua o Iesu, mea uma fai Iesu, ia aiga fai Iesu, fafaga Iesu, 5000 ia, fe, ai ua femekai le ausoo, mea faiga a le matou tama, faiga, ia faatu e Iesu pipili, femekai le ausoo, so le faiga a le matou tama. Na fai atu ai Iesu la alu, mai lona Petelo, o au la la toe foi le sami. Na toe foi la ma upega le sami. A i ai le tala a Iesu lea na fai, aua le matatau, aua le fefe, ou te ia te outou. Amen. O le filemu la le i, e manao Iesu, aua ne i ai se mea e tau o se popole po o se atotuvale, a ia maua pea le filemu ona e i ai lava o ia i aso uma. A, silasila fuaiupu 18, e muamua le fuaiupu 18 fuaiupu 27. Fai mai a fuaiupu 18 o le mataupu lea. Ua matua oti, ou te sau ia te outou. Fai mai fuaiupu 18, ou te lē tuua outou o matua oti, ou te sau ia te outou. O le uiga o le faamatalaga lea, e le o faatatau i ni matua oti, leai, o le tala a Iesu, o lea la a tuua le ausoo, e le pei o le tuua o le tagata matua oti. O le tagata matua oti, e o ese matua o feoti matua, e le toe i ai ni matua. A o Iesu, na te le tuua le ausoo e pei o ni tagata matua oti. Fai mai, ou te sau ai iā outou. Fai mai la Iesu fuaiupu 18, Faaata Iesu le ausoo, sau fuaiupu 27, e manao Iesu ia maua le filemu, aua ne i popole, se aua popole. Lea ua fai atu Iesu la alu a fa, ai ua feeuna'i le ausoo faapea sole, kua seu aso. E le, e leai se so tatou mafai ona faatuo se pili pe faapula tau aso, matua oti lava le mea tatou pe a oo ina alu Iesu. Ma Iesu, aua le fefe. O le filemu lea ou te avatua, e le o le filemu e le pei o le filemu a le lalolagi. Haleluia. Mea na lea e tupu i tele o tagata. O, o alu foi i le isi maliu, i tele maliu ou te alu ai, e fai molimau o le tagata lea o maliu fai mai, ia o lenei taulelea, ia e tausia le matou aiga, ia e mai au tupe, ia ka fefe ailoga a toe maua sa tupe, ua alu le sa fai ma lima taumatau, ua alu faamoemoega. Ae le tau faapena, so se tagata o le Atua, pau se toa, ae tu mai se toa. E le tatau ona tatou popole. Lea la e fai le tala i Iesu fuaiupu 18, ae faatoa fai mai lana, fai mai lana tala, ou te le tuua outou o matuoti. Se isi faaupuga, ou te le tuua outou pei o, o tagata matuoti. Pei o kalakooiga, a, upu faa-Samoa e masani tagata matua ou ke le sola le sola faleaka. O le alu e Iesu e alu koe sau. Mea nga lea fai mai fuaiupu 27, Ou te tuuina atu le manuia o le filemu e i ai ai ia te outou. Manaia le tala Iesu, Ou te le tuua outou matuoti, ou te sau lava ia te outou. Ai o i lea e faavae mai le tautunuga o tagata Samoa foi talitonu ia Iku, talitonu i Kemo. Lea ua oti le tagata o le aiga ae vaai atu la foi e iloa i tua le palaau ma, Ia ou ou le mai lea ae fai mai vaai atu la e fulu ipu mai. Kusa, kusa o lea e mafaufau i le tala a Iesu aua o lea la a oti Iesu ae mai Iesu ou te sau. E ese lava le Atua, ese le tagata. O le tagata e oti loa fai mai le Tusi Paia, e le toe foi mai, o lona ita ua uma, o lona alofa ua uma, ua galo o ia, faatoa tatou feiloai i le lagi pe afai e alu i le lagi. Aleluia. O le, o le, o, o le mea lea ke, ke, o le mea lea e faamalosi mai le upu a le Atua mo tatou. Ia aua ne i o tatou otootovale pe tatou te fefefe. O le filemu lea e tautala i i Tusi Paia, o le filemu o le leleiga i le va o tatou ma le Atua. Aua ne i e masalosalo faapea, po o le mea ua, ua i ai se mea o leaga ai ta ita i le Atua. A, faapea lua loa aso le aia ni mea lelei faapea, e, ae po o le mea ea ua i ai se tatou agasala i le va ma le Atua lea ua sosoa aso na o fa'ifa'i a mea ia. Leai. Aua le popole. E le o lena. Haleluia. Ae o tatou loa o le filemu lea e aumai e le Atua mo tatou, e le pei o le filemu lea e maua i le lalolagi. Ke iloa le lalolagi, e le maua se mea e tau o se filemu mai le Atua. A o le Atua, maua ai la le mea e tau o le filemu. Silasila i Kolose, Kolose mataupu muamua, Kolose mataupu e 3. Malo lava le onosai lea la faaiu tatou. Ah, so. Ia uma atu tatou mataupu nei ua e, ua e lagonaina e mea tau o le filemu, filemu moi lou, lou finagalo. Haleluia. Fuaiupu la lea e, e 15, amata mai 15. 15 faamolemole, Kolose mataupu e 3, ia, ia pule foi le filemu mai le Atua i o outou loto, o le mea lea ua valaauina ai outou e fai ma tino e tasi, ma ia outou saga. Ok, o le fesili, aisea mea e mafua ai o le saga faafetai pea? E ala ona faatele le tatou faafetai, ona o le tino e tasi lea na valaauina ai tatou e le Atua. E mafua mai le tino e tasi lea, ina ua i ai le filemu o le Atua. Faafofoga foi laia, ia pule le filemu mai fea? Mai le Atua i o tatou loto. O le mea lea ua valaauina ai tatou fai ma tino e tasi. O le Ekalesia malamalama i le Afioga a le Atua, o le Ekalesia a Iesu, o le Ekalesia e tasi uma tagata. Fia ni Ekalesia tau ai misa, tau ai fusu, fai tatala, felaulauai tala, tau faaleaga, so se Ekalesia e tutupu ai mea na, mea muamua, lack maualalo le silafia i le upu a le Atua. Ae so o se Ekalesia e tutupu ai ni faalogona manuia, o so o se Ekalesia ua isi, a oo ina malamalama uma le tino Keriso i le mea nei, sole, ke fai atu e isi taimi a tu ua sauniga ke faalogo atu ua e le fia alu ua e fia talanoa i le isi ma le isi. Pe, se la kimu se kaka talanoa laitiiti. Ua le fia taape tagata. Ae ke loa le Ekalesia e leai se filemu, e nofo fua i, a lai tonu lona loto o le ulu sapasui. Pea, kua ku lo, kua kua mi, kua mi lo kua kua kua. Manaia ia o le feau lea, ia i ai le filemu, te iloa, o le filemu o le Atua lea ia au, e pule ai au, e pule le filemu lea ia au. E le pule au, ae pule le filemu o le Atua ia te au. O le filemu la lea o le Atua ia te au, lea la faatitaiga faamalamalama ai, O le filemu lea e pule ia te au ina ia mafai ai ona lelei au ma le isi tagata. Ua o lea e fai mai le fuaiupu le 15, a, ia pule le filemu mai le Atua i, i o tatou loto, o le mea lea ua valaauina ai tatou fai ma tino e tasi. E le mafai ona kasi le tino pe afai a, e leai se le mea tau o se leleiga. A lelei loa pai ma lafai, ua i ai le mea tau o le filemu, ua i ai le mea tau o le leleiga, o le filemu lena, ua kosokosoa mai le aualii ia sa i tua, kosokoso mai a, kosokoso mai a, fai ma tino e tasi. Amene. O le filemu lea o le Atua e galue mai e koso mai ai le isi la sa mamao ae i ai tatou. Ua tala a Paulo i Efeso, ua faapena ona tuufaatasia ai a outou sa va mamao. Lona uiga o Samoa sa i i, a o Isaraelu sa i i, o i la le galuega fai a Iesu na koso mai totonu ai le toto o Iesu Keriso Samoa, sau a Samoa, ta'u o le nuu o le Atua. O aku ma tagata Samoa e faatoatoa alu atu a ta'u o le Au Paia, ua nuu faatasi ma le Atua. Ua ta'u o le fanau a le Atua. O ai la na faia galuega lea ua o atu ai tagata nuu ese fealofani ma ta'u faatasi ma tagata o le nuu o le Atua? O Iesu. O isi taimi o Tusi Paia, Tusi a Roma o lo o faatusa tatou o le olive vao. Ia pe faigofie na, aua e leai ni olive e maua i inei i Samoa na o mo mea o vivao. A tau loa vivao lona uiga o le mea e ola i le togavao. A, e oka mai ki ai pe a pula. Talie le au ai vivao i aso ia. O tatou la sa olive vao. O le olive vao ma le olive lelei, o le olive lelei e faatatau i le nuu o le Atua, a o le olive vao e faatatau i tagata nuu ese e i ai tatou. Fai mai la le tala Tusi Paia, ua fa'i uma ese isi lālā o le olive lelei, o i la lea ua maua ai le avanoa o le olive vao, avatu loa le olive vao, faapipii i le olive lelei, auā ua faia ese isi lālā. Vaai la le plan a le Atua, a na le faia esea e le Atua isi lālā o le olive lelei, e leai se avanoa o le olive vao e pipii ai le olive lelei. A ua alu atu nei le olive vao pipii le olive lelei, o le la mea la lea ua tupu, o le lālā o le olive vao ma le lālā o le olive lelei, ua pipii i le oga olive e tasi. Tasi le sua la e inu ai le lālā o le olive vao, tasi le sua la e inu ai le, le lālā o le olive lelei, o le lelei atoa lea e sau mai lalo o aa o le olive lelei, ua inu ai le lālā o le olive vao, inu ai ma le lālā o le olive lelei. O le a le ata lena? O le manuia e manuia ai Isaraelu, o le manuia la e manuia ai nuu ese. O le lālā o le olive lelei o Isaraelu, o le lālā o le olive vao o tatou nuu ese, o le oga olive o le Atua. O le manuia lea e manuia ai le nuu o le Atua, o le manuia lena e manuia ai tatou nuu ese. O vavega sa tupu i Isaraelu, tupu i Samoa. O le faamanuiaga na tupu i Isaraelu, ua i ai foi ma tatou. Aisea? Leaga na aumaia Iesu ina ia fai ia tasi ie sa lua. Ina ia le toe ese Iutaia le nuu o le Atua, ese nuu ese, ae aumai uma i totonu. Mea na lea e fai mai Fuaiupu 17 o Tusi Efeso, Na ia maliu mai o ia e folafola mai le talalelei o le leleiga po o le filemu ia te outou sa vavamamao atoa ma e ua latalata. O ai sa vavamamao? Nuu ese. A o ai latalata? O Isaraelu. Aumai loa le, aumai loa Iesu, faapipii faatasi, ta'u loa tatou o le aiga o le Atua. Say amen. Ia, o e lagona se lagona lelei o le manuia o le Atua. Kukusa le tatou lagoga ma lagoga o le aualii lea Isaraelu i le taimi lenei. Amen. Ae alu nei i luga e view aka o talaaga o Isaraelu ke faalogo atu aso le e, e, ke, e momomo lou loto foi lele ma e, ma e olioli ua e fiafia ua vaavaai. Amene. O lo o ou join nei i se tasi kulupu o Isaraelu. O i ina e, o ke maua uma mai ai news o Isaraelu. Ia a ka makamaka nei i ai ma ka faitau news e pei a ka faalogo atu ua i ai o ta lagona, ua ou lagona lagona o tagata o le nuu o le Atua. E lagona foi e i latou o tatou lagona. E lagona e le Atua na faia le galuega lea o tatou lagona. Afai la ua lelei tatou ma le Atua, tasi tatou nuu ese ma le nuu o le Atua, ia tasi foi tatou. Tatou o le aiga, tatou o le nuu, tatou o fanau a le Atua. O le tatou matafaioi ma le tatou galuega, tatou te agai atu i tua, fai le leleiga, faapei ona lelei o tatou ma le Atua. Say amen. A o i ai la ni loto fevaevaeaʻi po ni loto foi faapea, Oi, o aʻu e oo mai loʻu oki, ou te le toe fia vaai i ai. A tatou, leaga e le i faapena le Atua. A, e alaala le Atua i lona nofoalii ae mafaufau se mea e toe lelei ai ma le tagata. Taimi na agasala ai le tagata, agasala tagata i Tusi o Kenese, ae toe sau lava le Atua toe, toe fai ai i ina. Mai Kenese 35, faaata i ina e Iesu, le Atua, le mea o le a ia faia le tagata, o le a toe faalelei. Tele la o isi tagata Aferika nei, isi tagata e ao po, ao po, ao po, ao po, ao po, e le toe tea le ika. A o le Atua, na ona sau lava, e le i i ai se kala a le Atua na fai ia Atamu. Na ona uma ona fai o si ana kala na ia Atamu, ai au mea ma le afu. Ai au meaai ma le afu. Fai atu ia Eva e te fanau ma le tiga, galu loa lea ia i le lagi. Tuli mai ma agela alu atu o le Atua i le lagi mai o i laloa vaai le age vai e pelu afi. Sa sa se tagata, sa se tagata na toe toe paʻi laau o le ola. Faasa. Tuli i fafo ma le faatoaga. Ua leaga le tagata ma le Atua. A e le i afio le Atua i le lagi, na ia faia fasia le manu, aumai le pau o le manu fai ai o la laei, a ua masaa le toto o le manu i ina, o le ata lena o le mea o le a ia faia. Mavae atu le isi augatupulaga, mavae atu le isi augatupulaga, faatoa sau le Atua lea e i ai le feagaiga fou lea e i ai Iesu Keriso. Fai le leleiga. Le leleiga lena e le i toe tulia ai tatou. Ae na ia faatagaina ai tatou totonu o Lona Malo ma Lona aiga. Afai nei e, o le leleiga lea na fai ai le Atua mo tatou ua maua ai le filemu, faapefea le va o le isi tagata i le isi tagata? Faapefea le va o le isi aiga i le isi aiga? Faapefea le va o le tama i le tina? Faapefea le va o tupulaga? O nofonofo i le isi aso. O matamata ma ou vaavaai i le Atua. Ae aumai e le Atua le mea nei, ia faatupu e tatou le filemu. A o ao le fanau a le Atua i le filemu. O lau foi lea tatalo i le tatou nuu, ma le tatou pitonuu. Ia maua le mea tau o le filemu. Ma e gausia, e i ai upu e masani ona toeaiina, e gau lava le sila i le faa. Po o le a le fai mai o le malo i fea o le tagata ma lona loto, e alu atu lava le upu a le Atua, upu a le Atua, e faifai lava. Pau lava lea o le mea e galue mai ai le Atua, o le tatou galulue i le leleiga. O le filemu, o le tali lena o se tagata e toalua ae lelei. O le Atua lena. Le ata foi lea o tatou le Ekalesia Iesu. Afai ua lelei tatou ma le Atua, talu le Alii o Iesu Keriso, ia lelei foi oe ma oe ma oe, tatou aiga e maimoa mai, ma au. Ua tele Ekalesia e va ma faifeau. Tele Ekalesia lakou ke makuā faatigainaga faifeau. Ke foi Ekalesia e fiu faifeau e tau faafealofani. Ae viia le Atua i se Ekalesia e pule ai le filemu o le Atua. O le feau lenei, ua aumai e le Atua mo tatou, mo isi tagata. Ua aumai e le Atua mo tatou, mo isi tagata, ina ia faamanuiaina oe mo le isi area la i tua atu e le o maua ai se filemu. E agai lea i ai tatou, fai le tatou galuega, leaga lea ua uma ona tatou tofu, e leaga le mea suamalie o le filemu o le Atua. Haleluia. Ke fia nofo i se aiga e misa le ao, misa le po. Ke fia aiga i se aiga, ke fia ekalesia i se ekalesia, e uma mai le loto ae fetaui tiakono ma ke fia ke fia i ai se potopotoga foi lele se se faapotopotoga na o misa misa misa. Leai. Ae ke alu atu loa se aiga foi lele ae mataataata uma tagata, pe na o le talanoa e leai se mea ai toa malie lava lou loto. Uma talanoaga talie talie taape leai se mea ai, se kia, a la e faalogo atu malie le loto. A. E le taua ia o le upu a le Atua. Manaomia filemu. Mea na tu ai Iesu ma lauga i tagata. Amuia e faatupuina le filemu, aua e taua i latou fanau a le Atua. Once e ke faia le mea lea, e le tau fesiligia po o ai oe. A ou faia le mea lea, e le tau fesiligia po o ai au. O au o le atalii, o oe o le afafine, o oe o le tagata o le Atua, pe a e faigaluega i le va lea o le faatupuina o le filemu. Ia, faamanuia mai le Atua i lenei taeao. Tatou aiga, maimoa mai, taua o le filemu a le Atua i o tatou loto. Haleluia. Valaau atu le tatou aiga, tatou tulai faatasi. Tuu atu 5 minute lea, tau ma tatou 5 minute lea totoe.